Mi nombre es Marco y durante años serví en una unidad de reconocimiento de un ejército occidental. Nuestra misión nos llevó a un rincón olvidado de África, donde la densa selva y los vastos desiertos se funden en un paisaje tan hermoso como despiadado. No puedo decirte el nombre del lugar por razones de seguridad, pero te aseguro que su recuerdo me persigue hasta el día de hoy. Era el verano de 2012 y nuestra tarea era realizar un reconocimiento en profundidad para recopilar información sobre actividades insurgentes en la región. El calor era sofocante, la humedad insoportable y la vegetación tan espesa que a veces parecía tragarnos enteros. Durante el día, el sol golpeaba sin piedad y por la noche, la oscuridad era total, rota solo por los sonidos de la vida salvaje que habitaba aquel lugar olvidado por Dios. Habíamos establecido un campamento temporal en un claro, cerca de un pequeño río que serpenteaba a través de la selva. Las órdenes eran claras: mantener la posición, recoger datos y no comprometer nuestra presencia. Todo iba según lo planeado hasta que en nuestra tercera noche algo cambió. Esa noche, la selva estaba inusualmente silenciosa. La falta del habitual concierto de ruidos nocturnos nos puso a todos en alerta. Al principio pensamos que podría ser un depredador grande en las cercanías, algo que no era raro, pero lo que sucedió a continuación desafió toda explicación lógica. Alrededor de la medianoche, mientras la mayoría de nosotros intentábamos descansar, uno de nuestros vigías reportó movimiento en la periferia del campamento. Tomé mi equipo y me uní a él para investigar. Nos movimos en silencio, utilizando visión nocturna para evitar alertar a cualquier animal o persona que pudiera estar acechando, pero no encontramos nada, solo la quietud opresiva de la selva. Al regresar al campamento, uno de nuestros equipos de comunicaciones empezó a captar señales extrañas. Eran sonidos distorsionados, como si alguien intentara transmitir un mensaje a través de una frecuencia antigua y dañada. Lo extraño era que estábamos en una frecuencia reservada para uso militar, y según nuestros informes, no había ninguna otra operación en la zona. Intentamos rastrear la fuente, pero cada vez que creíamos estar cerca, la señal se movía o desaparecía. La tensión en el campamento creció. Algunos hombres murmuraban sobre leyendas locales, historias que habían escuchado de los escasos habitantes de la región, historias de espíritus y entidades antiguas que aún merodeaban estas tierras, guardianes celosos de sus secretos. La situación alcanzó su punto álgido en la quinta noche. Justo después de la medianoche, el perímetro del campamento se iluminó como si fuera de día. Una luz intensa y cegadora, pero sin fuente aparente, envolvió todo a nuestro alrededor. El calor era insoportable, como si el aire mismo ardiera. Y entonces, tan repentinamente como había comenzado, todo volvió a la oscuridad. En el centro del campamento, donde antes no había nada, ahora se encontraba un objeto. Era una especie de piedra, de unos 3 pies de altura, cubierta de símbolos que no reconocíamos. No había manera de que hubiera estado allí antes. El área había sido limpiada meticulosamente cuando establecimos el campamento. Nadie durmió esa noche. Al amanecer decidimos destruir el objeto, temiendo que pudiera ser algún tipo de dispositivo enemigo desconocido. Pero cuando intentamos acercarnos, la piedra simplemente desapareció ante nuestros ojos, sin dejar rastro ni cenizas, como si nunca hubiera estado allí. Ese mismo día recibimos órdenes de evacuar la zona y regresar a la base. La misión se dio por concluida y nunca se nos ofreció ninguna explicación sobre lo que había sucedido. Desde entonces he dejado el servicio, pero las noches que pasé en aquella selva africana me han perseguido. A veces, en la quietud de la noche, me parece escuchar los sonidos distorsionados de aquellas transmisiones imposibles y siento el calor abrasador de aquella luz inexplicable. Aunque he buscado respuestas, me he resignado a la idea de que hay misterios en este mundo que están más allá de nuestra comprensión.
Esta experiencia me enseñó que por mucho que creemos dominar la naturaleza o entender los secretos del universo, siempre habrá aspectos que escapan a nuestra percepción, recordatorios humildes de que no estamos solos y que el mundo está lleno de maravillas y horrores que desafían nuestra razón. Después de varios meses en Afganistán, regresé a Estados Unidos buscando un poco de paz y normalidad. Decidí alquilar un apartamento en Virginia cerca de la base militar donde seguiría prestando mis servicios. El edificio, antiguo pero bien conservado, se encontraba en Alexandria, un lugar con historia y tranquilidad, justo lo que necesitaba. El apartamento era espacioso, con grandes ventanas que ofrecían una vista serena de la calle arbolada. Me llamó la atención desde el primer momento y, sin dudarlo, firmé el contrato de arrendamiento. Los primeros días transcurrieron sin incidentes, ocupado en acomodar mis cosas y adaptarme de nuevo a la vida civil. Sin embargo, una noche, mientras intentaba conciliar el sueño, comencé a escuchar ruidos inexplicables. Eran golpes sordos que parecían venir de dentro de las paredes, seguidos de un arrastrar que resonaba por el pasillo. Al principio, atribuí estos sonidos a la antigüedad del edificio o a los vecinos, aunque me extrañaba no haberlos escuchado durante el día. Con el pasar de las noches, los ruidos se volvieron más intensos y frecuentes. Empecé a experimentar una sensación de inquietud que me acompañaba incluso durante el día. Pensé que tal vez estaba enfrentando algún tipo de estrés postraumático debido a mi servicio en Afganistán, así que decidí buscar ayuda profesional. El psicólogo me aseguró que era normal experimentar cierto grado de ansiedad al reintegrarse a la vida civil y me sugirió técnicas de relajación y mindfulness para aliviar mis síntomas. Sin embargo, a pesar de seguir sus consejos, los ruidos no solo persistieron, sino que se volvieron más agudos. Una noche, la intensidad de los golpes me sacó de la cama. Decidí investigar, recorriendo el apartamento en busca del origen de esos sonidos. Al llegar al pasillo, el frío era penetrante, una sensación anormal considerando que era verano y el apartamento tenía un buen sistema de calefacción. Fue entonces cuando los vi por primera vez. Pequeños objetos de mi sala empezaron a moverse solos, levitando unos centímetros antes de caer al suelo. El corazón me latía a 1000 por hora, y aunque mi entrenamiento militar me había preparado para enfrentar al enemigo, nada me había preparado para esto. No había dudas de que lo que estaba experimentando iba más allá de cualquier explicación lógica o psicológica. Desesperado por respuestas, comencé a investigar la historia del edificio. Mis vecinos, reacios al principio a hablar, eventualmente compartieron historias sobre el apartamento que ahora ocupaba. Décadas atrás había sido el hogar de un hombre solitario, conocido por su naturaleza ermitaña y por los extraños rituales que se decía realizaba dentro de esas paredes. Su muerte, ocurrida en el mismo apartamento bajo circunstancias misteriosas, había dejado una marca imborrable en el lugar. Armado con esta información, busqué la ayuda de un equipo especializado en fenómenos paranormales. Quería creer que había una explicación racional, que todo esto era simplemente el producto de mi mente cansada y afectada por la guerra. Pero lo que descubrimos esa noche desafió toda lógica. El equipo montó cámaras y equipos de grabación en los puntos más activos del apartamento. Mientras observábamos las pantallas, un frío glacial llenó la habitación y una figura sombría apareció en el pasillo, moviéndose con un propósito oscuro. Los dispositivos comenzaron a registrar fluctuaciones extremas y una voz apenas audible rompió el silencio, pronunciando palabras en un idioma que ninguno de nosotros pudo identificar. Esa noche comprendí que no estaba luchando contra las secuelas de la guerra, sino contra algo que residía en mi nuevo hogar, algo que había estado ahí mucho antes de mi llegada.
La decisión de mudarme fue inmediata, pero las experiencias vividas en ese apartamento me han perseguido. Ahora sé que hay batallas que trascienden el entendimiento humano, y aunque he encontrado un nuevo lugar para vivir, la sensación de ser observado por algo que no puedo ver me acompaña todavía. Esta experiencia ha cambiado mi percepción de la realidad, enseñándome que en ocasiones los verdaderos horrores no vienen del exterior, sino de lo que se esconde en las sombras de nuestros propios hogares. Hace unos años, después de retirarme del ejército, decidí mudarme a un pequeño pueblo en las montañas de Puerto Rico, buscando la tranquilidad que tanto anhelaba tras años de servicio. El lugar, aunque remoto y rodeado de densa vegetación, era conocido por su calidez humana y por las historias que se tejían entre sus habitantes, historias de criaturas y misterios que nunca tomé en serio, hasta aquella noche. Mi nueva vida era simple. Me dedicaba a la carpintería, creando muebles por encargo. La gente del pueblo comenzó a respetarme no solo por mi pasado militar, sino también por mi habilidad para trabajar la madera. Un día, mientras entregaba un encargo en el otro extremo del pueblo, un cliente y ahora amigo, Roberto, me comentó sobre extrañas desapariciones de animales en su finca. Según él, algo o alguien estaba atacando a sus cabras, dejándolas completamente drenadas de sangre. Roberto, con una mezcla de miedo y fascinación, susurraba sobre el chupacabras, un ser que, según las leyendas locales, habitaba en nuestras tierras. Al principio lo tomé como una de esas historias para asustar a los forasteros, pero la preocupación en la voz de Roberto era palpable. Esa noche, mientras me acomodaba en mi pequeña casa al pie de la montaña, no podía dejar de pensar en lo que me había contado. Decidí que al día siguiente iría a ayudarlo, pensando que quizás sería algún animal salvaje, y con mi entrenamiento militar no sería difícil dar con él. Con los primeros rayos del sol, me dirigí a la finca de Roberto. El panorama era desolador. Varias de sus cabras yacían en el suelo, sin una gota de sangre en sus cuerpos. Roberto, desesperado, me pidió que pasara la noche allí, esperando sorprender al responsable. Acepté, movido por la necesidad de proteger a mi amigo y su medio de vida. Acomodamos varios focos alrededor del área donde las cabras solían ser atacadas y con rifles en mano esperamos. Las horas pasaban lentamente y el silencio de la noche se rompía solo por el ocasional sonido de la fauna nocturna. Cerca de la medianoche algo cambió. Un movimiento rápido y silencioso en la periferia de la luz captó nuestra atención. Era una criatura como nunca había visto. Ágil, con una estatura mediana y ojos que reflejaban la luz como los de un gato. No se parecía a nada conocido. Su piel parecía casi reptiliana bajo el tenue resplandor de los focos. Roberto y yo nos miramos, sin saber cómo reaccionar. La criatura, al notar nuestra presencia, emitió un sonido agudo y desgarrador, un grito que heló mi sangre, a pesar de haber enfrentado el peligro innumerables veces en mi carrera militar. Sin embargo, en lugar de atacarnos, el ser se dio la vuelta y desapareció en la oscuridad de la noche, dejándonos con más preguntas que respuestas. Al día siguiente, la noticia de nuestro encuentro se esparció por el pueblo como pólvora. Algunos nos creyeron, otros pensaron que era producto de nuestra imaginación. Decidido a encontrar respuestas, investigué más sobre estas criaturas, descubriendo historias similares en diferentes partes de Puerto Rico y América Latina. En las semanas siguientes preparé trampas y pasé noches en vela, esperando el regreso de la criatura, pero nunca volví a verla. Lo que sí encontré fueron más animales drenados de sangre, no solo en la finca de Roberto, sino en otras partes del pueblo. La tensión creció entre los habitantes. Algunos decidieron mudarse. Otros optaron por proteger sus hogares con símbolos religiosos y amuletos. A pesar de mi escepticismo inicial, esta experiencia me hizo cuestionar muchas cosas que daba por sentadas. La criatura, el chupacabras,
dejó de ser una simple leyenda para convertirse en un misterio que habitaba en las sombras de nuestro pueblo. Mi vida tranquila se transformó en una constante vigilancia, esperando el momento en que el ser decidiera mostrarse nuevamente. Años después, aunque nunca volví a encontrarme cara a cara con el chupacabras, las historias sobre él y las desapariciones continuaron. Algunos dicen que se mudó a otro lugar, otros que simplemente se escondió aún más en las profundidades de las montañas de Puerto Rico, esperando el momento oportuno para volver a acechar. Lo único cierto es que esta experiencia me enseñó que hay misterios en este mundo que están más allá de nuestra comprensión. Y a veces, lo único que podemos hacer es esperar y estar preparados para lo desconocido. Era una noche típica en las vastas extensiones de Texas, un estado conocido tanto por su inmensidad como por sus misterios. Mi nombre es Alex, y tras servir varios años en el ejército, me había acostumbrado a enfrentar situaciones extremas. Sin embargo, nada me preparó para lo que experimentaría en aquel campo alejado de la civilización cerca de Marfa, un lugar famoso por sus inexplicables luces nocturnas. Mi historia comienza un otoño, cuando decidí acampar solo en aquel paraje desolado, buscando paz y tranquilidad lejos del bullicio de la ciudad. Era un entusiasta del aire libre y la soledad nunca me había incomodado. Al contrario, la disfrutaba. Monté mi campamento cerca de un viejo rancho abandonado, cuya estructura aún resistía el paso del tiempo, ofreciendo un testimonio silencioso de días pasados. La noche cayó sin incidentes y tras una cena ligera me dispuse a admirar el cielo estrellado, una vista que siempre me había fascinado. Fue entonces cuando noté algo extraño, luces que se movían en el cielo de manera errática, cambiando de color y dirección sin ningún patrón aparente. Recordé haber oído historias sobre las luces de Marfa, pero siempre había sido escéptico. Ahora, con el espectáculo desplegándose ante mis ojos, no podía negar su existencia. Intrigado, saqué mis prismáticos para observar mejor. Las luces parecían jugar entre sí, acercándose y alejándose en un baile etéreo que desafiaba toda explicación. La curiosidad me embargó y decidí acercarme al rancho para tener una mejor vista, pensando que quizás desde un punto más elevado podría descifrar el misterio detrás de aquel fenómeno. Al acercarme al rancho, el ambiente cambió. El aire se volvió más frío de lo esperado para una noche de otoño en Texas y una sensación de inquietud se apoderó de mí. No era miedo, pues había enfrentado peligros reales en el campo de batalla, pero algo en aquel lugar sentía diferente. Decidí ignorar mis instintos y continué mi camino hacia el interior del edificio. Dentro del rancho el silencio era absoluto, roto solo por el crujir de mis pasos sobre la madera vieja. Exploré las habitaciones con mi linterna, encontrando restos de lo que alguna vez fue la vida cotidiana de alguien, una silla rota, páginas de periódicos amarillentas por el tiempo y fotografías desvanecidas de rostros ya olvidados. Mientras me adentraba más en el edificio, las luces externas se hicieron más intensas, iluminando el interior a través de las ventanas rotas, creando sombras danzantes en las paredes. De repente, un ruido me sobresaltó. Provenía del piso superior. Podría haber sido el viento, pensé, pero algo me impulsó a investigar. Subí las escaleras despacio, cada paso resonando en la estructura vacía. Al llegar arriba, me encontré con una habitación desde la cual se tenía una vista perfecta del cielo nocturno y las luces misteriosas. Me acerqué a la ventana, absorto en el espectáculo, cuando el suelo bajo mis pies cedió repentinamente, enviándome al piso de abajo entre una nube de polvo y escombros. Aterrado y dolorido, me levanté con dificultad, esperando encontrar mis huesos intactos. Fue entonces cuando las luces se intensificaron, concentrándose alrededor del rancho, como si fueran atraídas por mi caída.
Paralizado, observé cómo se formaba una especie de vórtice luminoso sobre el edificio, creando un zumbido que resonaba en mis oídos. No sé cuánto tiempo pasó, pero eventualmente las luces comenzaron a disiparse, dejándome solo en la oscuridad, con la respiración agitada y el corazón latiendo desbocado. Me arrastré fuera del rancho, decidido a abandonar aquel lugar inmediatamente. Pasé el resto de la noche en mi tienda, sin pegar ojo, saltando al menor sonido. Al amanecer, con las primeras luces del día, recogí mi campamento y me alejé de aquel lugar sin mirar atrás. Lo que había buscado como un retiro tranquilo se convirtió en una experiencia que desafió mi comprensión del mundo. Aún hoy, cuando miro hacia el cielo nocturno, no puedo evitar buscar esas luces, preguntándome qué misterios ocultan y por qué eligieron revelarse aquella noche en Marfa, Texas. Era un frío atardecer de octubre en Texas, y yo, un exmilitar recién regresado de ultramar, me encontraba viajando de regreso a casa después de visitar a unos amigos en Houston. Mi nombre es Alex, y después de servir varios años en el ejército, pensé que había visto suficiente para no ser sorprendido fácilmente. Sin embargo, esa noche estaba a punto de experimentar algo completamente fuera de lo común. Mis medios para regresar a San Antonio eran limitados, así que decidí hacer autostop en la carretera. No pasó mucho tiempo antes de que un tráiler se detuviera. El conductor, un hombre robusto con una barba tupida llamado Frank, se ofreció amablemente a llevarme. Su tráiler llevaba una carga de material electrónico hacia el oeste y San Antonio estaba en su ruta. La conversación fluía fácilmente entre nosotros, compartiendo historias de la carretera y experiencias de vida. Frank era un veterano de la carretera, con más de 20 años manejando tráilers por todo el país. Según él, había visto de todo, pero nada que no pudiera explicarse lógicamente. Todo cambió cuando la oscuridad se cernió completamente sobre nosotros. Estábamos en una sección particularmente solitaria de la Interestatal 10, con muy poco tráfico a nuestro alrededor y un cielo tan claro que las estrellas parecían perforarlo con su luz. De repente, Frank disminuyó la velocidad, entrecerrando los ojos hacia la carretera. ¿Ves eso?, preguntó con voz baja. Seguí su mirada y a lo lejos pudimos distinguir la silueta de lo que parecía ser un niño parado en medio de la carretera. Instintivamente, Frank frenó el tráiler, deteniéndose a unos metros del niño. La situación no tenía sentido. ¿Qué hacía un niño solo en medio de la carretera a estas horas de la noche? Sin pensarlo, bajé del tráiler, movido por mi entrenamiento militar para evaluar la situación y brindar ayuda si era necesario. «¡Hey, niño! ¿Estás bien? ¿Qué haces aquí?», grité, acercándome con precaución. No hubo respuesta. El niño permanecía inmóvil, su figura apenas iluminada por las luces del tráiler. Algo no estaba bien. La temperatura había caído drásticamente en esa área y un silencio inusual envolvía el ambiente. Cuando estuve a solo unos pasos de él, el niño levantó la cabeza. Su rostro estaba pálido, casi translúcido, y sus ojos, vacíos, parecían mirar a través de mí. Entonces, sin previo aviso, desapareció ante mis propios ojos, no como alguien que corre y se esconde, sino como si se hubiera esfumado en el aire. Paralizado por un momento, me di la vuelta para mirar a Frank, buscando alguna lógica o explicación. Él estaba fuera del tráiler. Su expresión era una mezcla de confusión y miedo. «¿Lo viste?», fue lo único que pude decir. Asentimos el uno al otro, sabiendo que lo que acabábamos de experimentar estaba fuera de toda explicación racional. Subimos de nuevo al tráiler, el silencio ocupando el espacio que antes llenaban nuestras conversaciones. Decidimos no detenernos hasta llegar a San Antonio, ambos incómodos con la idea de permanecer más tiempo en esa carretera. A medida que continuábamos, Frank rompió el silencio. «He escuchado historias, sabes, de la gente de la carretera, cosas que no puedes explicar,
pero siempre pensé que eran solo eso, historias. Su voz, normalmente fuerte y segura, ahora tenía un matiz de duda. Al llegar a San Antonio, Frank me dejó en una estación de servicio cerca de mi casa. Nos despedimos con un apretón de manos, la experiencia compartida creando un vínculo inesperado entre nosotros. «Ten cuidado», fueron sus últimas palabras antes de partir. Esa noche, mientras yacía en mi cama, no pude evitar reflexionar sobre lo sucedido. A pesar de mi entrenamiento y experiencias pasadas, lo que vi esa noche me recordó que hay fenómenos en este mundo que están más allá de nuestra comprensión. Aunque nunca volví a ver a Frank ni al niño en la carretera, esa experiencia permanece conmigo. Un recordatorio constante de que sin importar cuánto creamos saber, siempre hay misterios que están más allá de nuestro alcance. Hace algunos años, mientras servía en el ejército mexicano, experimenté algo que cambió mi percepción sobre las leyendas y los cuentos de terror que crecí escuchando. Lo que les voy a contar sucedió en el estado de Tamaulipas, un lugar conocido por su rica historia y lamentablemente por los desafíos de seguridad que ha enfrentado en los últimos tiempos. Mi nombre es Carlos Martínez y esta es mi historia. Era el año 2015 y mi unidad había sido desplegada en una operación de seguridad en las afueras de Ciudad Victoria, la capital de Tamaulipas. Nuestra misión era patrullar las zonas rurales cercanas que habían visto un aumento en actividades ilícitas. Llevábamos semanas en esta operación, realizando patrullajes diurnos y nocturnos sin incidentes mayores. Sin embargo, una noche todo cambió. Habíamos recibido informes de movimientos sospechosos en una pequeña comunidad a unos kilómetros de nuestra base temporal. La orden era realizar un reconocimiento de la zona bajo la cobertura de la noche para evitar ser detectados. Así, poco después del anochecer, nos preparamos para la misión. Éramos un grupo de 5, todos equipados y listos para lo que creíamos sería una noche de patrullaje más. A medida que nos adentrábamos en las tierras rurales, la civilización se desvanecía, dejando lugar a un paisaje solitario y silencioso, iluminado solo por la luna. No había rastro de la actividad que se nos había informado, pero seguimos adelante manteniendo la comunicación al mínimo y nuestros sentidos alerta. Fue entonces cuando ocurrió. Mientras caminábamos cerca de un arroyo seco, escuchamos un lamento a lo lejos. Al principio pensamos que podría ser alguien en peligro, así que cambiamos nuestro curso en dirección al sonido. Lo que encontramos, sin embargo, no era lo que esperábamos. El llanto se intensificaba a medida que nos acercábamos, pero no lográbamos ver a nadie. La sensación en el aire se volvió pesada, casi como si pudiéramos tocar la desesperación y el dolor que esos lamentos transmitían. Nos detuvimos en seco cuando el llanto se convirtió en un grito desgarrador que resonó a través del silencio de la noche. A pesar de nuestra formación y experiencia, algo en ese sonido nos paralizó. No era un grito humano normal. Estaba impregnado de una tristeza y una angustia que nunca había experimentado. Recordé las historias de La Llorona que mi abuela me contaba cuando era niño, historias que siempre había descartado como simples cuentos para asustar a los niños. Sin embargo, en ese momento, la realidad parecía fusionarse con la leyenda. De repente, a unos metros de distancia, vimos una figura. Era una mujer, vestida de blanco, caminando lentamente hacia el arroyo seco. Su cabello largo y oscuro cubría su rostro, pero podíamos escuchar su llanto claramente. No había dudas, la figura y los lamentos coincidían con la descripción de La Llorona. Instintivamente levantamos nuestras armas, pero ¿cómo se dispara a un espectro? ¿Cómo luchas contra algo que pertenece más al mundo de los muertos que al de los vivos? La figura se detuvo y se giró hacia nosotros. Aunque su rostro permanecía oculto, podíamos sentir su mirada penetrante. El aire se volvió más frío y una sensación de profunda tristeza nos envolvió a todos. Entonces,
Tan repentinamente como apareció, la figura se desvaneció ante nuestros ojos, dejando tras de sí solo el eco de su llanto. Nos quedamos en silencio durante lo que pareció una eternidad, tratando de procesar lo que acabábamos de presenciar. Eventualmente, regresamos a nuestra base, cada uno perdido en sus pensamientos. No hablamos mucho de lo sucedido esa noche, pero sé que ninguno de nosotros olvidará la experiencia. Desde ese día mi visión del mundo y de lo que es posible cambió. La leyenda de La Llorona, una historia que creí ficción, se convirtió en una realidad palpable para mí y mis compañeros esa noche en Tamaulipas. Aunque continué sirviendo en el ejército durante varios años después de ese incidente, nunca volví a experimentar algo similar. Sin embargo, la memoria de esa noche sigue tan viva como siempre, recordándome que hay misterios en este mundo que están más allá de nuestra comprensión.